Poczta Poetycka. Radia Koszalin. Dobry wieczór Państwu. Jak w każdy wtorek o tej porze w dobrym klimacie zapraszamy na spotkanie z Pocztą Poetycką. Beata Piocha. I Adrian Adamowicz. Przypominamy Państwu, że i Państwa wiersze mogą zagościć w tym miejscu, w tym czasie w Radiu Koszalin. Wystarczy wysłać je do Radia Koszalin, ulica Piłsudskiego 41 75 502 Koszalin. Koniecznie proszę dopisać Poczta Poetycka Radia Koszalin. A kto będzie dziś naszym gościem? Dzisiejszym gościem będzie Maciej Michalski ze Słupska, pracujący jako mechanik wachtowy. Pisze od ponad 20 lat, jest zrzeszony w słupskiej grupie Wtorkowe Spotkania Literackie, gdzie wydał już 2 tomiki poezji. Dziś poznamy wiersze wyjątkowe, poświęcone wyłącznie jednemu bohaterowi. Będzie to poetycki hołd złożony postaci autentycznej, Przemysławowi Chmielewskiemu, zwanemu Chmielu, bieszczadzkiemu artyście i Zakapiorowi. Zakapior oznacza tu człowieka szanowanego, o silnej osobowości, zakochanego w Bieszczadach i czerpiącego z kontaktu z przyrodą inspirację do życia i twórczości. 7 lat temu Przemysław Chmielu Chmielewski zamienił Wieluń na Bieszczady. Wcześniej pracował jako nauczyciel wychowania fizycznego. W Bieszczadach znalazł pracę jako wychowawca na koloniach. Dorabiał, grając przy ogniskach. Swój pierwszy utwór napisał dla córki. Komponował też do tekstów poznanego w 2011 roku Mirosława Welca. Stworzył muzykę do 60 wierszy. Bieszczady stały się dla niego oazą spokoju i miejscem na ziemi, gdy nagle ten spokój zmąciła choroba, złośliwy rak przełyku. Aby wspomóc jego terapię, przyjaciele organizowali koncerty i zbiórki funduszy. 13 stycznia bieżącego roku Przemysław Chmielu Chmielewski przegrał z chorobą. Miał zaledwie 47 lat. Wiadomość o jego śmierci wywołała poruszenie wśród wszystkich, którym był bliski. Dla Chmiela napisali wiersze bieszczadzcy poeci. Napisał je też pan Maciej Michalski. Oto one. Przemkowi Chmielowi Chmielewskiemu. Śpieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostają po nich buty i telefon głuchy. Ksiądz Jan Twardowski. Odszukałem telefon, pogadałem z łysym. Wśród twoich przyjaciół miny niewesołe. Dąb na krzyżu solidny czeka już od lipca. Epitafium od poety zrodziło się wczoraj. Powiadają, coś wisi w powietrzu, skoro tylu świętych z kartą powołania czeka u bram nieba. Niebieskie berety. Bieszczadzka jednostka specjalna. Na co komu w takiej wymizerowany bart? Gdybym miał wiarę jak ziarno gorczycy, o przenoszeniu gór nawet nie marząc, załatwiłbym z Szemkelem odroczenie ze względu na zły stan zdrowia. Jeżeli to prawda, że anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach, myślę sobie, że pewnie zazdrości, że pozostałeś sobą. Ballada dla Chmiela. Zdarza się czasem, że Pan Bóg umieści w jednym wątłym ciele dawkę optymizmu za 2 albo 3, aby nadać treści osłabłym na duchu, aż do heroizmu. I zdarza się czasem, że chce mieć u siebie, wypełnić niezwłocznie cny niebieski wakat, oblec w doskonałość, by mógł zagrać w niebie, gdy Szemkel obwieści triumfalny plakat. Poznałem człowieka, czasem tu bywałem, był częścią Bieszczadu, jak łysy, jak inni, rozmarzone oczy, śpiewał, ja słuchałem, chcę, aby pozostał, niech odchodzą winni. Chemia brzmi jak wyrok, standard procedury, błękit nieba jak oczy i uśmiech nieziemski, numer konta. Czy zdążę? Jesień, ciemne chmury, różaniec na szaniec, zwycięstwa lub klęski. Myślałem, przyjadę, uścisnę prawicę, zawyjemy wilki, rykniemy obławę, wzniesiemy kryształy. Lubisz śliwowice, wytrwaj, nie umieraj, przyjadę. Przyjadę, wystarczyło kliknąć, byłeś w pogotowiu, koncerty, biesiady, poezja i blues. Samotność włóczęgi od nowiu do nowiu. Wolność i nadzieja. Absolutny luz. Przegląd internetu. Transpolacja jaźni. Świadectwo uznania ważne dla mężczyzny. Dziwna jedność ducha. Oferta przyjaźni. W ramionach doczesnej
i wiecznej ojczyzny. Bieszczacki Grajek. Byłem w chałupie pod Górzanką. Pustka odbija echem twoje struny. Koncert na dwie gitary zawieszony do odwołania. Szlak, co pnie się do góry, urywa się niespodziewanie pół drogi od ziemi do nieba. Pół drogi, nim znikniesz we mgle, paru znajomych zakapiorów usiądzie na zapomnianej starej ławce. Paru nieznajomych zmieni wakacyjne plany. Poeta napisze twój uładzony życiorys. Legenda ta zostanie jak góry, oparta o niebo jak słowo, co nie wraca puste, jak światło, co z martwych wstaje. Epitafium dla chmiela. Dogasa jesień, życie niezwyczajne gaśnie. Błękit w oczach, jasne połoniny włosów poległy w starciu z chemią. Matka Boska Łopieńska odbiera Bieszczadom swoją własność. Piosenka na pożegnanie, kilka dni kolorowych, bicie serca na szlaku wspomnień. Przemkowi Chmielowi Chmielewskiemu. Kilka chwil skradzionych zdesperowanej codzienności, spędzonych w ramionach śpiewanej poezji. Mój przewodnik, cherubin o przebitych skrzydłach, stygmatyzuje swoich uczniów, raniąc serce. Pamięci Przemysława Chmielewskiego, Rapsod. Szukam słów odpowiednich. Znałem ich aż tyle. Przywykłem, że jesteś. Człowiek szybko przywyka. Dobro rozleniwia, choć trwa krótką chwilę. Gdy zaciskasz je w garści, rozpływa się, znika. Wolne, nieuchwytne, niczyją własnością. Nie gaśnie pod korcem, lecz uparcie świeci. Może cieszyć chwilę, karmione miłością. Bezcenne jak klejnot. Tropią je poeci. Unieś je jak światło świecy lub pochodni. Przypomnij, ofiaruj jak znicz lub ognisko. Przybędzie wezwane, zaklęte w melodii. On oddał tej pieśni życie. Zatem wszystko. Chmielu. Naturalnym środowiskiem piękna jest niebo. Cóż tedy dziwnego, że to, co nieziemskie, opuszcza ziemię szybko, jak najszybciej? Jedyny powód wyprawy po złote runo pochłonęła chemia. Odtąd szukał będę twojej bukowiny, patrząc w niebo. Narodziny legendy. Odbyłem oblot z aniołem. Nie byłem przedtem w Bieszczadach. Słuchałem, raczej chłonąłem. On raczej śpiewał niż gadał. Myślałem, wieczór pokaże. On myślał, zmierzch mnie ostudzi. Czy bardziej wsiąknę w pejzaże, czym bardziej spragniony ludzi? Śpiewał. Nie można lepiej. Tęsknotą przenikał na wskroś, jak pewnie nikt inny na świecie, jak każdy, kto posiadł to coś. I był w tym autentyzm i siła. Znam się i wiem to na pewno. Ta muzyka mnie odmieniła, zanim się stała legendą. Niewielu tu trzeba słów komentarza. W sumie nie jest wcale potrzebny. Fascynacja jednego artysty drugim jest widoczna. Podziw dla niezwykłego człowieka. Żal, ból i rozpacz po stracie tego, który był wzorem, wskazywał drogę, z kim łączyło pokrewieństwo dusz, zaczyn męskiej przyjaźni. Pojawiły się w tych wierszach aluzje kulturowe, biblijne, literackie, choćby nawiązania do wierszy Twardowskiego, Herbertowski Szemkel czy parafraza przesłania pana Cogito, motywy z piosenek Starego Dobrego Małżeństwa czy Jacka Kaczmarskiego. Pojawiła się też sylwetka innego bieszczadzkiego artysty, pieśniarza i rzeźbiarza Łysego. Pomorski poeta sięgnął do różnych gatunków. Obok epitafium czy rapsodu pojawiła się ballada, obok wierszy wolnych tradycyjnie rymowane i rytmiczne, a w nich motywy miłości,
miłości, nieśmiertelnej pieśni, piękna, dobra, nieba, aniołów i muzyki, legendy i dobra, które jest tak oczywiste, że człowiek nawet nie podejrzewa, iż mogłoby go kiedyś zabraknąć. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze wiersze. Jeszcze szczególny utwór, kilka lirycznych centymetrów muzyki pojawi się na zakończenie dzisiejszego wydania Poczty Poetyckiej Radia Koszalin. My zapraszamy jak co tydzień, by w dobrym klimacie przed 18 powędrować z Państwa poezją. Do usłyszenia. Adrian Adamowicz i Beata Piocha. Do usłyszenia. Brzęknęły talary, z kąta sali ktoś dorzucił bart. Jaki bart, bieszczacki grajek, aż przy barze zaczęli się śmiać. Stary, bierz swoją gitarę, na połoni poprowadź nas szlak, gdzie za miłość nie żąda nikt wiary i chłopaki znikają we mgłach. Gdzie za miłość nie żąda nikt wiary, gdzie chłopaki znikają we mgłach, gdzie dziewczyna o twarzy anioła włos rozpuszcza jak skłębiony san. Gdzie kapliczka powrotów przydrożna, dzisiaj stary zaprowadzisz na stan. Gdzie kapliczka powrotów przydrożna, dzisiaj stary zaprowadź na stan. Gdzie wciąż kumpli nam jeszcze kilku zostało, których los kiedyś z gestu tak dał. I zaczaruj nas, bieszczacki grajku, razem z nami zaczaruj ten świat. I zaczaruj nas, bieszczacki grajku, razem z nami zaczaruj.